musica musica Che cazzo vuoi? C'hai lo stop? C'hai lo stop? Che cazzo vuoi? Ah mi devo stringere io mo, mo mi devo stringere io Perché tu c'hai lo stop? Che cazzo vuoi? E' colpa mia Perché tu c'hai lo stop? C'hai lo stop? C'hai lo stop? Devi fermare, ma è colpa mia Ma guarda questo, ti avrei pure ragione, guarda che faccia di cazzo Porco Porco Mannaggia Che cazzo vuoi?